Uyu mugabo Samusoni yishe abantu 3000 ari umwe, agafata imbwebwe 300 zikomeye ari umwe, akanyiganza inzu ari umwe akayisitura, akasamika intambwe ari umwe akayisatura amanwa, akayisaturamwo kabiri ari umwe. Amateka ya Samusoni n'ayahe? Samusoni ni muntu ki? Yakurikirana ndayakubwire. Ndagusabe ubanze ukore subscribe nyimba utaranayikora, maze twibandanirize n'amateka ya Samusoni. Sowa Story, murakaza neza. Samusoni ni umwuzukuru wa Yakobo na Biruha, yamuka ku muhungu wa Yakobo yitwa Dani. Nibyo, wabyumvishije neza, mu bahungu ba Yakobo harimwo uwitwa Dani. Uyu Dani nawe akaba ari we yamukako Samusoni. Se wa Samusoni yitwa Manowa. Nibyo, wabyumvishije neza, se wa Samusoni izina ryiwe yitwa Manowa, hakaba Manowa umwuzukuru wande? Wa Yakobo. Samusoni yamuka ahitwa Isoni, ni mu gihugu ca Palestine. Nibyo, wabyumvishije neza. Samusoni yabaye umucamanza w'Abisirayeli imyaka igera kuri 20, hari umwe mu bacamanza bacira imanza Abisirayeli. Ubwo iyo aza kuba nk'Umurundi twari kumwita nka procureur. Samusoni yarigeze guhiga imbwebwe 300 zose, azifata zikomeye ari zizima, aranaziboha. Ivyo bigaragara no muri Bibiliya mu gitabo c'Abacamanza, ikigabane ca 15 ku murongo wa 4. Samusoni yasamitse intambwe, ayisatura amanwa, ayisaturamwo kabiri ikomeye, kandi iyo ntambwe yari imfizi. Ivyo vyanditse mu gitabo ca Bibiliya, Abacamanza 15 ku murongo wa 4. Samusoni, iri jambo muri Bibiliya rivugwa inshuro 39. Nivyo, wabyumvishije neza. Nayo mu bitabo by'Abayisilamu ijambo Samusoni baryita Shamiuni al-Ghazali. Nivyo, wabyumvishije neza. Iyo Abayisilamu bavuze Shamiuni al-Ghazali baba bashatse kuvuga Samusoni avuga muri Bibiliya. Samusoni ivuka ryiwe ryavuzwe n'umumarayika, nk'uko bigaragara no mu gitabo ca Bibiliya. Samusoni yazize urukundo n'ukwizera umugore wiwe yitwa Delila. Ivyo nivyo vyamuhitanye, bimwoherereza mw'irimbi, maze abamutanze gupfa baramubwira: "Turakaza neza mw'irimbi, utubwire ku isi ingene abantu bahemukira abandi mu rukundo." Nivyo, wavyumvishije neza. Samusoni ari mu bantu bababajwe mu rukundo, ndetse aranahemukirwa. Samusoni yapfiriye ahitwa Igaza, ni mu gihugu ca Palestine. Nivyo, wavyumvishije neza. Samusoni nyina wiwe yari ngumba, ntiyavyara. Mu nyuma, amaze imyaka myinshi atavyara, umumarayika yaraje amubwira amajambo akurikira, nk'uko bigaragara no mu gitabo ca Bibiliya, igitabo citwa Abacamanza 13 ku murongo wa 5. Haravuga uku gukurikira, haravuga hati: "Umumarayika w'Uhoraho yiyereka uwo mugore, aramubarira ati: 'Raba, uri ngumba, ntiwigeze kuvyara, ariko uzosama inda uvyare umwana w'umuhungu. None rero uze uzire akaziri, ntunwe vino canke ikiboreza na kimwe, kandi ntuzurye ikintu na kimwe gihumanya, kuko eheraba ugiye gusama inda uvyare umwana w'umuhungu, kandi ntihaze hagire urupfuhe.'" Ubwo ku batumva Ikirundi ca kera, urupfuhe n'ugwembe. "Ntihaze hagire urupfuhe rumugera ku mutwe, kuko uwo mwana azoba umunaziri ku Mana uhereye akiva mu nda, kandi niwe azotangura kurokora Abisirayeli abakure mu maboko y'Abafilisitiya." Nivyo, wavyumvishije neza. Ico gihe Abisirayeli bari barigaruriwe n'ubwoko bwitwa Abafilisitiya, burabafata, burabakoroniza, butangura kubahana no kubamerera nabi. Ico gihe rero uyu mugore wa Manowa, umumarayika yaraje aramubwira: "Tugiye kuvyara umwana, kandi uwo mwana uzovyara ntuze wigere umumwa umushatsi kuva akivuka, ariko n'igihe azoba ataravuka, igihe uzoba ufise inda yiwe, ntuze wigere unwa ikintu icyo ari cyo cose kiboreza." Usanga inzoga zifise n'ibintu bibi zica ku mwana ari mu nda. Nivyo, wavyumvishije neza. Ivyo vyanditswe muri Bibiliya mu gitabo c'Abacamanza, ikigabane ca 13 ku murongo wa 5. Umugore wa mbere rero wa Samusoni, Samusoni yaravutse, arakura, agira naho arongora. Nkubwire neza yuko Samusoni kuva yakavuka ntibigeze bamumwa, kubera yuko Samusoni yari afise imbaraga nyinshi. Izo mbaraga ziwe zari mu mushatsi wiwe. Ubwo rero Samusoni amaze gukura akaba umusore, yararongoye, atora umugore wiwe wa mbere. Uwo mugore wa mbere wa Samusoni yamukuye ahitwa Itimura. Nibyo, wavyumvishije neza. Samusoni umugore wiwe wa mbere yamukuye aho bita Itimura, maze baramumutwara. Nibyo, wavyumvishije neza. Samusoni baramutwaye umugore. Wewe nawe baba baramutwaye umugore, canke warabonye umuntu batwaye umugore? Nimba baragutwaye umugore, na Samusoni baramumutwaye. Nivyo, wavyumvishije neza. Samusoni bamutwaye umugore yarashavuye, harababara, hagira agahinda, ndetse kubera ko abamutwaye umugore hari Abafilisitiya, kari kagiye kubabaho. Ivyo nivyo vyatumye Samusoni afata umwanzuro wo gutangura kurwanya Abisirayeli, ni kubera yuko bamutwaye umugore. Uwo mugore bamaze kumutwara, mu nyuma Samusoni yatoye uwundi mugore w'Umufilisitiyakazi nyene. Uwo mugore yitwa Delila, ni nawe yamuhitanye, atuma Samusoni bamunogora amaso, kubera yuko yamumeneye ibanga, amubwira yuko imbaraga ziwe zose Imana yamuhaye ziri mu mushatsi. Nibyo, wavyumvishije neza. Samusoni yari afise umushatsi batigeze bawumwa uhereye kuva akiri uruyoya, arawukurana, awutsiba ibitsibo indwi kubera yuko wari mwinshi, maze uwo mushatsi niwo wari mu imbaraga ziwe. Umugore wiwe yitwa Delila aramuhendahenda ati: "Mbarira ahantu hari imbaraga ziwawe." Maze Samusoni, kubw'urukundo n'ukwizera umugore wiwe Delila, amubwira aho imbaraga ziwe ziri, ko ziri mu mushatsi. Maze wa mugore aca aramushyira ku bibero, aramuryosharyosha, aramusinziriza. Maze amaze kumusinziriza, ahamagara umuntu, amumwa wa mushatsi. Samusoni, wa mugore amaze kumumwa umushatsi, aca aramukanga, aramubwira ati: "Ngwaho Samusoni, Abafilisitiya baraje kugufata." Samusoni yagize ngo arazanzamuka, aho za nguvu ziwe zosubiye gukora, asanga inguvu zamaze kugenda. Ivyo vyatumwe nande? N'umukenyezi wiwe. Ubwo rero Samusoni yarihemukiye mu kwizera umukenyezi wiwe, akamubwira naho imbaraga ziwe ziri. So wasitowe, murakaza neza. Imbaraga zamutuma guhasha, guhonda, kumyora, gushwanyaguza basi biwe, yazibariye umugore, maze barazimutwara. None nawe woba warahemukiwe mu rukundo nka Samusoni? Tubwire muri commentaire nimba warigeze guhemukirwa mu rukundo, maze unagire subscribe nimba utaranayikora, ubandanye wumviriza amateka ndetse n'ibigezweho n'ivyanyegejwe n'abanyegezi b'ivyanyegejwe, binyegurwa n'abanyeguruzi b'ivyanyegejwe, babinyanyagiriza babinyegejwe bose. Ndabakunda, murakaza neza. So story, mugire subscribe. Hasta la victoria siempre.